Bai na, anhte sasana galaw mu, du hkra sa ra ai. Ndai Kasa laika daw kaba 16 daw kaji 9 gaw kasa Pawlu a sasana nambat lahkawng na sasana hkrunlam hta byin ai mabyin re. Ya shi gaw ndai Galati mung hku nna shi sa mat wa i, dai Chyum laika gaw anhte kachyi mi hti yu ga. Kasa laika daw kaba 16 daw kaji ndai kachyi mi ngai daw kaji 6 kaw na ngai hti mayu hku re, ndai Chyum laika hti la jang asan sha nga i, ndai du hkra sa ra, ya Asi mung e mungga lam tsun dan na, Chyoi pra ai Wenyi shanhte hpe hkum shadang mu ai majaw, shanhte Hprugi hte Galati mung de gat sa wa nna, Musi mung du magang yang, Bituni mung de shang wa na maw ma ai. Rai timung, Yesu a Wenyi shanhte hpe ahkang n jaw mu ai majaw, Musi mung makau gade sa wa nna, Trua mare de du ma ai. Dai yang e, shana e, Pawlu gaw shingran hta Makedoni masha langai mi sa sa nna, Makedoni mung de gat sa nna, anhte hpe galu la mi, nga nna shi hpe hpyi ai mu wu ai. Shingran dai mu nna, Makedoni masha ni hpe kabu gara shiga hkaw dan na matu, Karai Kasang anhte hpe shaga ai rai sai, ngu nna myit la nhtawm, Makedoni mung de ra na matu, anhte shaloi jang tam shatin ga ai. Dai re, du hkra sa ra ai. Kasa Pawlu a masing hku nna, shi gaw Musi mung du magang nna, Bituni mung maga sa wa na maw ai. Rai timung, Yesu a Wenyi shanhte hpe pat shadang da ahkang n jaw ai. Dai majaw Musi mung makau gade nna Trua mare kaw du ai. Ning re ai ten hta, ndai Trua mare gaw, ya anhte tsun na gaw, map kaw du shaloi ndai, htaw ra Makedoni maga e shaga ai nsen na, dai shaloi kasa Pawlu gaw ndai kaw myit hti ai ten rai, asan sha shanhte a myit ra ai gaw rai, shaga ai maga de sa ai gaw rai. Ya anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw KBC mung dai rai, mana sha madaw mi tsun sai. Ndai sasana ngu gaw, kaja wa ra ai hte shaga ai hte anhte gaw sa ai. Dai gaw Chyum laika a matsun rai. Ya anhte ni ndai lai wa sai 25 ning ram hta, 1987, 90 ning dai makau grup yin gaw, ndai mungdan gaw, dai 88 ning hta chyum ai gaw, anhte mungdan gaw e, ya manu mana, ndai mungkan, n ngu ga ai mungdan kata gaw dabik mau ai, achye achye byin ai shaning rai. Dai a shawng gaw, anhte KBC hpe ndai wa mung ni gaw, manu mana anhte hpe sasana galaw na matu, laika hte wa hpyi ma ai, Yahkai ni mung hpyi ma ai. Re shaloi gaw, anhte gaw hpa gaw re ai, mungdan kata gaw jam jau mat ai yang gaw, anhte gaw le jahpui lawk hkawng, anhte a ndai pang wa hpyi maw, ndai maga de sasana galaw na matu, dinghku sasana galaw na hkyen ai re KBC gaw. Rai timung, hpa gaw re ai, ndai wa de na ni nan, tara sha wa du ni, kaga kayin hpe ma n ra ai, ginhka ai gaw n re lu taw, dai ya laika nan nga ai. Anhte ya, mana sha tsun ai ya, dai ning na March shata hta, mungpawk kaw 25 ning hpring ai, anhte gumhpraw htum mali sa galaw na magum lu na rai sai. Shanhte tara sha laika hte anhte kaw sa marit da wa ga dai. Dai majaw, ndai Chyum laika masa hku la nna KBC gaw Makedoni wa mung sasana ngu na shamying let, shaga ai mahtang, hpa majaw da nga yang, mam ni taw nga ai hte, kaja wa sa na anhte sa du galaw saga ai. Re shaloi gaw ya, ndai buga hpung gaw, ndai Lahu kahtawng hte law nga ai hku yang, Panghku koi law, Saluk law, hpa gaw hpa nga ngai pyi naw, lu lu mat sai. Ya ndai zawn re ai hte sasana yu, sa galaw ai, loi yai n rai, na tsun ai hpang, marai lahkawng sa si sai, anhte dai wa ga de sa shaloi. Ning re ai, ya kasa Pawlu mung dai re ai, amying rai nga ai, si sa mayu gaw htaw, Troa kaw du na kaga Galati kaw ram, rai timung Makedoni de shaga jaw, dai de du hkra shi sa na, dai maga de e, Karai Kasang a kabu gara shiga hpe hkaw tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte buga hpung hku na aten la let hkyen lajang ai shaloi, ra ai de sa lu na, shaga ai de sa lu na, dai gaw anhte a matu grau na hkrak ai, ngu ai hpe e, Karai Kasang a matsun ai amying hta ndai mani lawm ai hku re. Bai di, ndai lachyum hpa baw re ngu gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte, sasana galaw lu gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte lu la nna, dai tsawra myit hpe bai garan kachyan ai re. Dai majaw, dai tsawra myit ngu gaw, e anhte kaja wa nan, anhte garai n garan kachyan ai, anhte ni nan shada tsawra magyep kap nna, ndai Karai Kasang a tsawra myit hpe lu la nna, Karai Kasang a galaw ai lam hpe anhte jawm hkrang shala ra ai. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 3, daw kaji 16, ndai gaw anhte yawng Sunday school naw kaji ai ten gaw i, anhte yawng shakrai lu chyalu rai, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hpyen bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la u ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Lachyum gaw, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte shadu ya ai lam re, sasana ngu gaw, dai re. Anhte kaja wa ai Karai Kasang a tsawra la ai lam hpe she chye si yang gaw, anhte galaw na gaw loi loi re. Karai Kasang anhte a ntsa gade daram tsawra ai, dai re ndai, ngai ndai tsawra myit a lam hpe, i, ndai Grik ni ga da gaw amyu myi nga nga i, hpunau tsawra myit, madu jan madu wa tsawra myit, shinggyim nau na tsawra myit, agape tsawra myit ngu ai. Dai rai sa, Karai Kasang gaw anhte hpe kaja wa nan anhte shinggyim masha shut hpyit ai hpe mara raw kau nna, tsawra la nna, ndai wa rai sai, dai ni manu dan dik gaw, ngai gaw ndai kasha shingtai hpe jaw kau kaw du hkra tsawra ai, ngu ai hpe, ndai moi anhte masum ning masum tsa sasana sa n-rai, pyat tsat pyat ai, kasha manga lu ai htinggaw, shan hkawng gaw grai matsan ai. O, sahti shan na gaw kasha gaw n lu, gumhpraw gaw grai lu. Re ai shaloi dai sahti yan gaw, ndai matsan dinghkaw ni hpe, nan lahkawng kasha manga lu ai kaw na, an lahkawng hpe langai mi jaw rit. Dai ma hpe mung hpaji chye hkra, galu kaba shangun na, bai na dai shi a naw ngam nga ai shan nau ni mali hpe mung karum na, nanhte hpe mung karum na, ma langai mi jaw rit, nga dai pya tsat pya, dinghku hku na e. Re shaloi gaw, shawng nnan hkraw kau dat ai, mai ai, an kanu yan kawa wa bawng na yaw nga ma ni shana marai manga yup taw nga gaw, ngai hpang ngai yu ai, ga gara wa hpe jaw na ta? Ma kaw rai na i, ndai wa e ya kaba wa law, an hkawng hpe, karum na ndai she rai nga, ma ga, kahpu kaba, ndai wa she, man naw bai mi lu, man lu bai mi lu, man kaji hte, gara wa hpe matu yang lu, n lu myit ai, shan lahkawng bai bawng, ndai law, prat na matu bai myit u ga, ndai ni na matu kau sa ye i, wora ni galu na nga. Langai mi jaw dat yang gaw, gara wa mahtang jaw na wa, dai kaw um ang ai pya tsat langai mi ngoi pya tai wa sai, yu ai ni ni hpri si ra ra re re i, n jaw pru ai, dai majaw jahtum myit sahti ni kaw bai sa na, rai sa mu ga, an lahkawng a kasha nanhte hpe n jaw ya lu ai, gara hku rai rai, an lahkawng a kasha re, gara hku mung nan lahkawng ra, maga de i, an lahkawng a kasha langai mi jaw lu na lam n nga nga sa tsun ai. Ndai ni gaw majoi re, ya ndai kaw yu shaloi gaw, Karai Kasang a tsawra, lachyum gaw Karai Kasang anhte hpe gade tsawra la ai lam, ndai hpe shaleng ai lam re, ya lachyum. Dai majaw ngai hku na gaw e, ndai hpe myit yu re shaloi gaw, dai kalang rai sa, rai na,